Niniak mamak nan baurek limbago matan, babatang cakam ka tanah, digampo indak tabokekkan, dibalai alun ka taoliang, konon kok goyang angin lalu. Nan babatang badahan rampak, barantiang barih balabeh, badaun rimbun jo adaik, babuah kato nan bana. Urek tunggang pucuak bulek dalam nagari, dahan rampak daun nan rimbun jo pusako, putiak labeh buah nan masak, makanan anak kamanakan, ka pai tampaik batanyo, ka pulang tampaik babarito.